Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Snacks Toast'ta kışın insanların vazgeçilmezi olan sıcak çikolatayı hazırlayacağız. Ve doğal arkadaşlar. Öncelikle ben size bunu 500 mililitrelik hazırlayacağım. Çok az malzeme, zaten o kadar fazla malzemeye gerek yok. Ortalama 500 mililitreden daha az 450-470 mililitre kadar sütü alıyorsunuz. Ve bir adet cezvenin içine koyuyorsunuz. Ondan sonra 2 tatlı kaşığı kakaoyu bunun içine ilave ediyorsunuz. Bence 2 tane çok geçen gün yaptığımızda. Hayır baba. Bu arada videoyu babam. Sonra arkadaşlar 6 tane şeker katıyorsunuz. Pardon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane evet arkadaşlar. 10 adet şeker katıyorsunuz. Normalde daha azdı ama 500 mililitre olduğu için fazlalaştırdım. Arkadaşlar ateşi açıyorsunuz. Ama böyle kısık arkadaşlar. Kısık açıyorsunuz. Yani böyle bayağı bir yoğun kıvam ulaşana kadar karıştırmamız gerek arkadaşlar bunu. Arkadaşlar bu arada eğer başka tarifler istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Benim önceki videomda zaten turuf yaptım. İsterseniz sıcaklığınıza falan bakmak için bir tane çay kaşığıyla ölçebilirsiniz ama bence tavsiye önce şu kakaoların içinde erimesini bekleyin. Zaten arkadaşlar bunun tek zorluğu şey yapmak. Karıştırmak yani cezveye koyup şey yapmak arkadaşlar. Evet hala var. Arkadaşlar bu fas birazcık uzun sürebilir. Arkadaşlar eğer aceleniz varsa hemen sıcak çikolata yapmak istiyorsanız lütfen tavsiyede bulunacağım. Sadece almanız gereken bildiğim bir tane marka Nescafe, Nestle gibi. Ama ben size Nestle'yi tavsiye ederim. Onun bir tane sıcak çikolata paketini alıyorsunuz. Yine sütün içine boşaltıyorsunuz. Uygun sıcaklığa gelene kadar karıştırıyorsunuz. Ve sıcak çikolatanın seven oluyor. Ama bu yöntem doğal. O birazcık kanserojen madde falan var işte onun içine. Fazla bir şey falan. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi karıştırıyoruz. Ve böyle gezdirince hiçbir tane çikolata parçası gelmiyor. Bunlar küçükler, onlar olursa tat katar. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken tek şey sıcaklığını ölçmek artık. Bence gayet iyi sıcaklıkta. Hatta ben biraz daha karıştıralım. Tamam şimdi tabii daha sıcaklıkla. Şimdi arkadaşlar bunu kapatıyorsunuz. Etrafı dökülmesin diye ben bunu kullanacağım. İçini bir tane şişenin içine veya bardağınızın içine dolduruyorsunuz. Arkadaşlar ve sıcak çikolatanız hazır. Geriye kalan şey afiyetle içmek. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.